predahu od hodanja i u luci pročitat ću vam pjesmu iz knjige Ponornice Krešimira Bagića 7 napomena za hodače. Prva. Prašina nikad neće zasjeniti sunce. Iz blata raste i u blato se vraća. Druga. Tamo gdje je sve jasno, ništa jasno nije. Treća. Nemoj bježati od ljudi od kojih se ne može pobjeći. Prođi pokraj njih polako, bez zaustavljanja. Četvrta. Upita li netko kako si? Odgovor je prilagođavam se. Peta. Pisac treba kritičara koliko i plivač čizme. Šesta. Kao i obično, cijene se nove cipele i stari koraci. Sedma. Oblačite sunce, oblačite šuma, milujete planinski zrak. Nemaš se razloga